Di zuɣu ya pukparilim ŋuna pumpɔŋɔ ka di lee yɛn kpaŋsi dama n yina bela faŋ ni ka chɛ n jɛli ŋɔ a nya o ka ti yɛn kpuɣi napɔŋ n-ti shee tiŋkpaŋ yiŋa ka di ŋɔ ŋuna ni ko hali ti doya yɛmda. Yaa ko ŋun kpaŋ haya. Tɔ di mi ni ku niŋ ka dɔɣiri kpamli ti kuli paaga ŋuna di paaga dunia zaa ka di paara hali niriba be tuuri yɛrila gbampiɛla tiŋgbani ni dɔɣiri kpamli ti paaga ka di zaya ni a kuna shee a kuna ti zani din tu ni a zani zaashe shɛli ka bɛ zaa niŋ suhupiɛlli maa di zuɣu di paai ma maa m mi ka ni yɛn niŋ shɛm vɔɣu mi yi kuli moora a mari ti yɛn ti tɔhigimi di zuɣu n tɛha bɛ bɔri ni di yɛn tɔhigimi ka tɔhigila bɛ ninni a ba ti kura niriba ka o ʒiya bɛ mini a pɔha yoori taba ka di pa zuŋɔ paai shɛm maa pumpɔŋɔ ŋuna n-tɛha zaɣ fara n-kuli bala di zuɣu tiŋkpaŋ ŋɔ maa ku niŋ maa di tu ni a mi di yɛla ni achiika pɔi ka naan yiɣisi. Jana naŋ zuɣu a yɛn chaɣ ninsabigu gbaai ma. Dama din chɛ ka n yɛli a yɛn chaɣ ninsabigu gbaai ma maa, yuŋ ni wuntaŋ ni asiba ni zaawuni, man ka saawara lan pahi la. Yɛli yi muɣisi ma yuŋ ni wuntaŋ shee nyin ka yɛn zaŋ pa so zuɣu. Why? Din kuli nyɛ shɛm nyɛla a ni ŋun ʒiya ŋɔ ka di paai a malila a yɛn niŋ shɛm. Ka n ni yɛn niŋ shɛm ŋuna, dama kpambihi din paarila so. Ka chɛ a ba faŋ ni bi nyaɣisi hali. N lahi nya. Nyaɣisi yaha. Aa! Balle maŋmaŋa ni yu tab ti paai shɛm ŋɔ maa, di di bi tuuni Naawuni zuɣu pɔhim kpɛri ti sunsuuni gba. Oi, tɔ! Tɔ! Naawuni mi zal o zaligu yaa. Di zuɣu di pa tahali a yi chaŋ ti gbibi a yi yaali maa, di viɛla. Amaa man ni lee bɔri shɛm yɛn suhi a shɛm, a lee bi chaɣ ka ti naɣiri taba, a kpaŋla amaa Di yɛn chaɣ ti puha yoori taba. Ɛɛn, Naawuni gaafara, man gba yi nya saha biɛla, a ni nya ka n guuna nti kahigi a tiŋkpaŋ maa. Ɛɛn, dama dɔɣiri kpami ŋuna, di paarila sokam. Ɛɛn, to di ni nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu Naawuni yi saɣi di ni nyɛ shɛlikam, a yi sa yiɣisi, n sa n-kana nya a yiɣisibu. Ɛɛn, Naawuni gaafara. Din ku biɛni bala n ku yɛla bihi maa n ku yɛn yɛli ti shilli nyɛ shɛli ban ku malimi ka n dee n kanna n paai gama waa bin choɣu choɣu shɛŋa din ku biɛni dama n bi bori ni n ti niŋ la n tam binshaɣu bahi ka chɛŋ ka biɛɣu neei ka Di chɛri n ku nyɛri shɛli tira na ka ti kɔha yoori taba n kuli bala man biɛhi man bala ni man tibili bihi naa sani amaa maa yi chani nyaanga ma ka man lee yɛn naa doli na. Tell me paper maa wula n-nyɛ li? Oh, Mr. Siba, zuŋɔ paper maa di niŋ hard pam. Di kpɛm pam. Oh. Bɛ yɛri bin kaani dee laɣ piɛla kaami kaani sama. Marketing mi ka a niŋda ka kuhira. Accounting ka ti ni niŋdi maa dini n-nyɛ din kpɛma, marketing tom nyɛ dini. Ahi. Siba yaa, ŋuna yaa ni accounting tom gari marketing. Ŋɔ yaa, so man yɛn yɛl a ni accounting tom gari marketing, nyin bi mi lala. Nachɛla, hmm, ban ta yɛli ma a yɛtɔɣa zuŋɔ daba ayi, Ni bi, ni ni a bi wula? karinda, ni a bi karinda. Ni o nyɛla a mini paɣa, a mini girl so ni ka yi kuli be kɔna maa. Man pun yɛya m mini a biɛhigu ŋɔ, shikuru ka ti na be ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa. A ni nya ŋɔ, alikauli mi m-be ti sunsuuni, shikuru ka ti be ka a niŋdi shɛm ŋɔ. Awa, ka ti yɛn mali hal nti yi. Man pun yɛn naan zali ma Nyini shɛli. ni mani Naawuni zuɣu panta ŋmaai la ʒiri. N zo maa shee je n-nyo ʒiri ka o ŋmaai ma, n naba o yɛn tuɣila m mini a maa. Nyama man ni yɛr a maa hal ka Naawuni zuɣu, a nya alikauli shɛli man mini a ni mali ŋɔ maa hal di kul nyami hal ni ti nya fili tariga. A gbaai bɛ o. N nabi nyama ti ni dee ku the moment ka ti yi ku na shikuru ka piri tuma, man bɛ yɛn chɛ ka man daa mini a daamiliya ka di nyɛla binshɛɣu din yɛn go n waste time, di bɛ yɛn di saha bɛlifu gba. A nyɛla bɛ o. So yin panta ŋun yɛla ni n nabi zuɣu, yin panta yɛla n ʒirila m bala, amaa n zo maa mini o m-bala, shee je n-nyo o yɛn tuɣili tim maa. Ah, a dii kuli nya yɛtɔɣa ŋɔ. But eh, pumpɔŋɔ yaa mali ti ti chɛli fila ka jɛma ka di yɛtɔɣa niŋ important. Eh, man ni nya ti eh, ti exams ŋɔ maa ni chɛ a mi ni ti ti final year ni ka ti be ŋɔ maa, shee ti niŋ nimmohi pam n-karim anabi domin man ni ʒiya ŋɔ maa. Hmm. Yuŋ ŋɔ, man dee walim dun kundi m bukunim ŋɔ zuɣu, m pala ninvuɣ so ŋun yɛn gbihi ma n ku gbahi shee biɛɣisa nii. Man kul bi yɛn niŋla zinchili hal biɛlabiɛlabiɛla, di nimmohi saha m-bɔŋɔ maa. Nabi, so man ŋuna yuŋ ŋɔ n-ku gbihi. A mi yɛn gba zaa m bɔri ni n kpe dormitory n-tiri yi dɔni n-gbihi wuntaŋ ŋɔ ni. Yi ni yi tooi biɛla ka n yiɣisi karim hali papers maa di niŋ Oi, di to. Din kola ti ni di yɛn bia ti zuɣu. Maybe zuŋɔ ti zaa yi di mi ti gba ti di karim ɛhɛn ti bɛ di di pa ti zaa yi ʒiya gba so ku gbihi ɛhɛn di ŋuna a ni chaŋ dormitory ti gbihi ŋɔ man gba ni n kpe dormitory ok Eh, Zainab! Zainab! Naam. Zaŋmi bini niŋ kom tima na yaa. Eh, jiŋa maa ni kom kani. Yɛmi yaa, yɛli pumpɔŋɔ yɛla maa ni kpalim be shɛm maa, n je ni n tam n sa bɔri ni n daŋ yibu n chaŋ ti kahigi a jaani tiŋkpaŋ maa. To ka n ni paɣiri kom maa ka di luna n suhu ni, mɛ chaŋ n di yɛya zuɣuzuɣu biɛɣu ni n saŋ daŋ yibu n doli loori bili chaŋ ti kahigi a jaani. Di tu ni a chaŋ ti mi ka che zɔri mini zɔri maa mali niŋ daba ayi. O ni kuli di niŋ daba ayi. Di tu ni a chaŋ ti mi. Yi sa chaŋ ti kahigi o mali viɛla. Ŋana a sa labisina yi sa bi daŋ a nyabu. Dama yɛn gbihirimi ka viɛla. To. Ee n be tɔhi ni alaafee. Ee yɛm yoli yɛltɔɣa ka n lee n bɔri ni n yɛla. Dama a kana ti lihi pumpɔŋɔ ti tum putuma naai. Ti mi ni tum putuma maa naai maa, lihimi deei Baamumbili bia maa. O chaŋ Ankara Kaayaayɔ. A ku lihi ti deei sunsuuni ŋɔ a bibihi chɔhichɔhi maa bɛ chaŋya. Ka ŋun yi di kpa nini polo di naan ku so o, dama o ni tooi ʒiya ka ti zaa lihiri tab nina ni lala. M bi nya li, m bi tɛhi. Taɣimi alizama, oi, man Dagbani yaaŋa, ka m bia tiri ku yi n-chaŋ Kaayaayɔ. Ni o ti bɔna ka ŋun di. A! M bi nya li n yaannim tooni, bɛ ti yɛli bɛ nyaaŋa. Bia ŋɔ nyama bɛ ku chaŋ Kaayaayɔ ŋɔ, a ti yɛn wumla yin yɛri kpe bia ŋɔ, bia ŋɔ kpiya kpiri kpeeni. M biri ka a bia ŋɔ. A jaara gaafara yaa. O yaa zaŋ difia kom la yina. Difia kom a ti ti saɣim mi. To ka nyɛ maa bi yaɣi. Nyɛ maa yaɣiya. Ka na shɛŋa nim maa yɛli ya. Di laafee pam. Eh bi yɛli. Bi yɛli amaa di lee mali dɔɣu ŋmaali bɛ o. Bɛ ni mali dɔɣu ŋmaali. Di zuɣu maa ayi man bi nyurili ka bari sani kana yili ŋɔ. Man bi nyurili man kuli bɔra dɔɣu ŋmaali. Ni bi nɛgɛ dɔɣu ŋmaali chim la. Ah di zuɣu ayi man kuli bɔra dɔɣu ŋmaali. To ka chimbu bin yoli. Eh wai so jɛlisi. Oh. Ntiri. Na. So jɛlisi bili. Na. Eke yin ŋɔ gba n bɛ o la. Na. Gafara, gafara. Gafara, gafara. Ajana, ka yɛli ko biɛn so ni n kɔŋ duhibu. Mɛ oi, ni bi dolisi ti nyaŋ kpɛli yɛn kpɛli gaŋ ŋɔ. N ku tooi gbihi. Yaa li yɛn daai o la. Yaa sabila. Oya, kpaŋ ka ale bɔri bee gbihi yaɣu. N na bi mi ni yɛn kɔri o shɛm. Oi. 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 Shee ku kam na. Ka ninkura ŋɔ zaa. Eh, oi. Paɣa dede. A yi yo, ayo. A bɛn kurigi nyaŋa paɣa ŋɔ. Paɣa maa ku mia bi maŋ bala ha. Ka so jɛli. Na, ti daba ayi. Na, yi ŋɔ bɛ o la. Na, ma ti gbihi gom. Ka fɔŋ lan bɛ o Oi, alaafee bɛni. Ni ku nya fɔŋ. Na zuɣu. O, n bo. Ma fu viɛli ŋɔ na. Insha Allah. Ka sa kan ka nyɛ da alaafee maa kan so pali. Iya puɣisi ma. An nyɛla ba dala dali o daa ku teela a yɛla. Ayi ayi. Allahu akbar. Me ka yi bi chɛra mo o zɔrila fɔŋ. Ama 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 on kura maa ŋɔ ti jiŋ maa ŋɔ kɔŋ hali. O niŋdi jɛla jɛla. Aba, aba. To di maa ni deei. Okay. Eh, to gafara, gafara. Wai, ka so jɛlisi. Na. Ajana, ka chɛ ka n bɔha ka paɣa ŋɔ mi sani lee tima kom. Oh, ai, ake ya chɛla a daa sabisihili ŋɔ. A bi lan bɔŋɔ. Ai. Man bi dɔɣiri n bala. De yɛm yoliya. Naawuni yɛm yoliya n bala. Ai, ai, Naawuni yɛm yoliya n bala. Ah. To ka yɛŋɔ kulo shee yaa. Mɔɣili shee bi waɣa dari taɣi taɣi ka o dii dii kuli ŋmɛli o dirila o yubu. Biɛɣu ku neegi n paɣa nyaŋ ma wuntaŋ saɣim yuŋ saɣim binshɛɣu kam o kuli dirila o yubu a ni ŋɔ niŋ laa dee. Vom biɛni. Di zuɣu alikauli ŋuna alikauli n ku nyɛli. Ka ŋɔya yi chaŋ n bɔha ka daɣu o na ka doo yo. Man naa ya yɛn da pali m-bala maa o be doo yili. A chaŋ m-bɔhi ma so. Ŋun ŋuna paɣa zinli zaa ka o ʒiya maa. To di mi ni ʒiya maa yaa. A kpaŋ ma o na ka doo dama ti daa pun mali di daalikauli. Yɛ ti daa mali di daalikauli ka di kpɛm pam. An yi yo di zuɣu yaa yɛ dapali gba be yiŋa siiba n yɛra siiba o gba mina ka paɣa taŋa maa nyɛ alikauli din lo ŋɔ ti ku baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka ti daalikauli ŋɔ ka di pali. Di zuɣu man dee yi ku paai yiŋa, Naawuni gaafara ni baŋ ni yɛn lɛbigi li yomyom shɛm ka Siiba paɣa paag o. Bee wula ka a nya? Ai, Alahiziba, di ku nani. A'a, di ku nani. Nyin gba ni ku nyɛ ŋun gbani ka yiɣisi shɛm maa, maa gba nyin nyɛ o. O ni be turata shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu lala maa chɛmi dabba ata n-yina polo nti kuli niŋ nimmɔhi bo o. Ka di ti wurim dabba ata a nyɛ Mr. Siba yi shikuru pahi ka bi niŋ a ai o ku tooi kuli Mr. Siba ŋmana lan ŋmana ŋmana lan bala maa di zuɣu di zuɣu di niŋ ka o biɛri o gɔri bɛ ŋaa ŋaa shɛm ŋɔ maa na bɛ jaɣali shɛm ŋɔ maa Tiŋ kuli faŋli mi n-lan tom nyɛ yi ni be shɛli ŋɔ maa, di nyɛ tiŋkpaŋ ha N yɛra saha shɛli kam yaa, ti ni yi nyɛ musulinim maa, ti musulinsi yaa yaɣi a ni yɛli shɛm maa, sokam bala o imaani tariga bee ka laa? To ti ni imaani yaɣi a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, a bini nyɛla m bini. Di zuɣu ka ti daa gbaagi alikauli a yi zaŋ a dapali ti ma ka ka ti zaŋ ba ti taba, di saha ti yɛn lɛbila dɔɣim ka di zosimli yaha. Di zuɣu m ma ni tooi mali a bini ti a. Bee ka laa, a gba zaa ni tooi mali n bini ti ma. Di zuɣu o ni be shɛm maa din bi yaɣi Niŋ ku tooi gbubo. Naawuni gaafara ni gbubo m-mali o zaa viɛnyɛliŋga ti a. Ee chaɣ so ʒiya. Naawuni gaafara man dee ni paɣi yaŋa ni bo ni niŋ baŋ ni yɛn niŋ shɛm. A ni mali mali shɛm maa n gba nyɛli. A ni tooi mali m bini ka n ni tooi mali a bini. M bini bi viɛla ka a gba mali. A bini saɣinya ka m mali. Yɛlimaŋli alikauli shiri nyɛ alikauli m lo alikauli saŋfila la ti yɛn lɛbi li shɛm ti ni tooi ku lɛbi li A ku lahi nya loori a kuli ku lahi buɣisi ka wula ka a yɛli ma yɛli saɣiya To a di paliya di paliya di paliya di lɛbigila yaa lɛbi bisa siba yi mali ŋɔ di niŋ yaai kamaata. Ɛɛ ya yoya kabina abia. Amabia. O do tu n-tɛha gom ka o ʒii maa. O din ŋuna chɛli o di lahi neegu. Eh, ni bɔla maa yaa. Alhaji Zimbo zuɣu ka n bɔla maa. O ni kpɛna maa, ti puha yoola taba ka yɛn mala saawara. O ni nyaa maa ni a simsila o dapali bɛni ka ti booni Bisa Siiba. Oh, Bisa Shiiba. Eh, ama nyɛ ŋun bia ŋun bi tumdi nira maa mi o dapali maa gba. Eh, ti ni daa be faŋ maa ni maa a daa bi mi o dapali so daa beni ka daa yuri shikuru yɛltɔɣa hali. Oh, ai, n ti bi lahi baŋ o zuɣu. To chɛla di saɣiya. To o mi ni kana maa yaa ni o ni nya shɛm maa di tu ni m mini o lo alikauli ka n zaŋ a ti o ka o zaŋ ti o bia bisa siiba maa. Oi, a yi zo suŋ. Acha! N naŋgbaŋ chufu ŋɔ lana, bimbo zuɣu suŋ. Kaman lee bɔri ni m bola na ti yɛla din niŋ ka o nyɛ n zo ka a bi be ka a ni be biɛri shɛli ŋɔ maa, di bi tu ni n zaŋ a ti n zo ka o ti zaŋ a chaŋ ka bɛ ti lan to a labisina. Kaman di bɔri ni m mini a tɔɣisi bɛ ti kana ka a zaɣisi ka di wuhi ni nyini n-zaɣisi. Wɛn paŋa ku tooi zaɣisi wula? Oi! Ŋmali! Ŋmali! Di ka nini. A nya, di lee nyɛ faŋni maa ka a lee bɔri ni a kuli bee a bi baŋ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Wula m baaba dabba ata m-bala ka a ti bo ma ka di bi zani ka ŋɔla ŋɔ ti lan zani ka a yɛli n ni saɣi. M bɔri ni a baŋ yaa, din niŋ ka o nyɛ n zo sima ŋɔ maa, a yi ʒiri yaa kuli chaŋ yili ŋɔ maa ni, Naawuni zuɣu ka di ti bi nani, vi ka a yɛn deei ma ŋɔ maa. M mi bi bɔri ni m mini n zo ŋɔ maa zo simli, vi kana ni di ti yɛri di ŋmaali. Man mi ni kuli dama man nyɛ fɔŋ ni ka di yuugi. Yiɣisi kpe kpɛma. A yi saɣi, bɛ ni labina, bɛ mi ti labina ni bɔla na. N yi bɔla na ka a ti saɣi ti ba, a yi ti chaŋ ka di ti nyɛ shɛlikam, man nuu kani. Wantab Road nyaaŋa di bi nya wulana. Di bi yɛn nyɛ shɛli. Wula m ba di bi yɛn nyɛ shɛli. Oho! O ni bɔri chani tuŋ tuŋ shɛm. Ah, gbɛngbɛro gballi, yaa yi chɛ o. Nyini, a ba ni diya fiila shɛli maa, di zuɣu ka a muli muli maa noli na ti ʒini maa ŋɔ. Eh? Ka o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli a bee n-deei li. Ai, a bi saɣi deei di ŋmana. Ti ni dɔɣi ka mi binshɛɣu din mali, a yi bi saɣi n-deei ka o yɛtɔɣa maa, din ti doli di nyaŋ nyin yihi ma n-dahi la, chɛ a wumya boo? O yɛli ka a muli muli ma maa nɔna kpimkpim ti ʒini m-mihimihi a ninni, ka kuli ma maa gbarila fɔŋ ni. A di yɛn galim ʒiya ŋɔ ka chani ni a ti kpe fɔŋ ni. A dɔɣi binshɛɣu a zaŋdi o mi labi. Ai, ban yɛri a mi. Siba, ti ni yoli pili tuma ŋɔ maa, m ba ŋɔ suhu di yuya ka n labila o sanna Kumasi ti ʒini tum tuma maa. Di mi ni kana shɛm ŋɔ maa, ni bahi lam maa. Ka niŋ ma wula? Bee ka yɛli ma wula? A gba ku palila kpe ŋɔ ka niŋ daba ayi. N lan pahiya m bɔri ni n zaŋ a di wuhi m ba. Bɛn daa pun yɛli ni ti yi ku naai ka pili tuma, di bi tu ni ti waste time naa mini li. Ɛhɛn, di zuɣu a gba na niŋdila daba ayi ŋɔ. A ba, a yi yɛn chaŋ lala maa, maa yɛn kuma m ma. Mali ti ti. A yɛn kuma m ma, so niŋ daba ayi ŋɔ ka zaŋ a wuhi m ba ka ti di kpe binshɛɣu kam yɛltɔɣa. A nya lala? A ni kuli yɛli shɛm maa, n gba ni lihi di zuɣu, amaa ni kuli n baaba n-lee yɛl o ya ni kana, amaa shee di niŋla talahi. Aba, pumpɔŋɔ ka yi pa diri fiila ka chɛ a ni di tɔɣisiri shɛm maa ŋɔ anabi, o nyɛvili yihibu yɛtɔɣa ka a di tɔɣisiri. A yi chaŋ ka chɛ ba, amaa yi ku ma, a ŋun baai gbaagi ya. Di chaŋ ka chɛ ba, yira. Di pala a ku ma. Ni lɔra ŋɔ ku tooi yi bia ŋɔ. Ah, ka America musician maa yuli booni zaɣ biɛɣu maa bɛ daa kari so America kuli Jamaica maa. Ee to Sheba. Ka Sheba ŋun lɔŋ maa. Sheba din be di ko ka chɛ tiŋ ŋɔ la. Ai di kari ko di zaa. Zainab, Zainab, lamna. Kamna. I want to cut the session. Come, come out. Eh, Siba! Siba! No! Alaafee ka n boli niriba ayi ŋɔ dama yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛli maa di veeni la shɛhira to di mi ni veeni shɛhira maa di ni chɛ ka a ma yiri ka n boli o labisi na yoo ti di shɛhira ka n yɛla yi sa chaŋ ajaana bɛ yi sa kuli kpaŋ mi gbaagi ajaana ka o kuli to ka n yɛli yɛn dolisi ha n-nyɛ o daalaafee to yɛlimaŋli m mi ni sa paagi ka mini ajaana Naawuni yi kɔni o sa mali alaafee viɛnyɛliŋga. Di ka ti di ti kpamli fiila. Tɔ! Ti sa di alizama maa ti paai ka o bipuɣimbila ŋɔ kpɛna ti puhi ma. Ah! Ka o yɛli ma a bila m-bɔŋɔ? Ma yɛli iin. So yɛlimaŋli o sa teei ma yɛltɔɣa dama di m mini o daa lo alikauli ka yi na nyɛla bihi. Ti ni teegi alikauli ŋɔ yɛltɔɣa ka n lee yɛl o, Yi yɛlimaŋli, n daa gbaag o alikauli, di mi ni pa paagi ka o dapali ŋɔ maa paai shɛm maa, di du kam ti pali alikauli maa, domi Naawuni maŋmaŋ je ŋun gbaari alikauli ka yiɣisira. Yi ti mi ni nyɛ musulinima ŋɔ, saha shɛlikam di tu ka a bɔhindila Naawuni yɛltɔɣa ni o tumtumsa. Tɔ! Ka n yɛl o, To waato m mini bia ŋɔ n daa gbaagi alikauli ni ni zaŋ ti bihi ŋɔ ti taba bee ka laa. Di zuɣu pumpɔŋɔ yɛn yoliya ni pa paai shɛm ŋɔ maa, di tu ka ti pali alikauli maa ka n zaŋ o ti n dapali siiba. To yɛlimaŋli, di zuɣu ka m boli ya, yaa ma ti lɛbi shɛhira m mini a sunsuuni, ka a mi di yɛla goli so ŋun be puuni ŋɔ Naawuni yi saɣi yɛn yoliya ni chaɣ o zuɣu. Ka o ti lɛbi a pam, to ni ku bol a shɛli zuɣu. Ah, baba ka n yɛn niŋ ŋɔ ka bi niŋ ma saawara. Ai, ma, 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 ma mi ŋɔ, ŋɔ. tooni tiŋkpan ai tun Ya siba a nya a ŋum yɛli ŋɔ maa ŋuni yaa Naawuni zuɣu ʒiri ka a ŋmari maa ŋun mi lee kuli nya ka m maani a saawara ka tumdi n tuma. Man ni ku bɔri ni n zaŋ a zali shɛli ni ka yɛn zali man mini a ŋun lee mi din viɛli ti a. Ai, nyini yɛtɔɣa ŋmani shini a yuri ka je Naawuni zuɣu yɛm yoya ni kuna yili ŋɔ. Di zuɣu di zuɣu ka a mali ʒiya ŋɔ m bɔri ni a lɛbi shɛhira. Ɛhɛn, di zuɣu o yi niŋ o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa m pa ti maa yɛlila bɛ nya m mina. Di zuɣu chɛ ka o baŋ ni kaman ni zal o zali shɛli maa Naawuni zuɣu ku tooi yiɣisi li, o mi ku tooi deei ma vi, o mi pala ŋun ni tooi yiɣisi alikauli n tooni. To, ni yɛl o. Hɛn, to yɛlim o, yɛlim o. To, ni yɛl o, ka chɛ a mi ka yɛtɔɣa ŋɔ maa, man nuu ka di puuni, man ka yɛtɔɣa shɛli yɛli o. To, dɔni ŋɔ yiɣisi bɛ chaŋ, chamiya ti tuhi tuma ni yaa. To. Hɛn. To, a chaŋ. To. Ŋun mi lee kuli nya ka bɛ yɛtɔɣa ka a mi ʒiya yɛri ŋuni ŋɔ. Bihi maa din ŋɔ di ku pa ti kpaŋsila ti maŋa ka bi gbaai mi sunsuŋ ŋɔ di bi viɛla. Ma, Naawuni zuɣuya, a nya ŋɔ m ba ni sa yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ yɛtɔɣa m-bala. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Amaa o mi ni o ni yɛli shɛli dini n-nyɛ li, so ti ku tooi yaai ba a nyaaŋa. Ai, Naawuni zuɣu, m ma, din chɛ ka n yɛri maa, a mi ni ti ni daa be shikuru, m mini bi so daa beni. N kpuɣi alikauli kaman ti so ti bee n-yi tab nyaaŋa, a nyɛla a bɛ o. To zunzuŋ o mi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti n-yɛri ŋɔ maa, ma o yɛn yiɣisila alikauli maa. Nyin yɛri ni alikauli ka lan yiɣisiri so gba di alikauli. Ai! Ti ma daa ti Naawuni ŋun yɛn yɛli shɛm maa. A mi ni alikauli ŋuni alikauli n-nyɛ. Alikauli mi di bi paani ka yiɣisira. A nyɛla so ma ni nyɛ ti yɛn niŋ shɛm maa, a bi mi a baɣa halihali. So pahi n suɣili ya. Ai, m ma Naawuni zuɣu nyama ni mo bia maa ŋuna man ku tooi deegi o. Di zuɣuya man ni nya shɛm, a ni yɛli shɛm maa di ŋmanila a gba pahirila o zuɣu maa. Man ni bɔri shɛm pumpɔŋɔ, man nya kaman di ŋmanila nyini ni tooi yɛl o bo. A nyɛla ka chɛ di pa lala, Naawuni zuɣu man yɛn ku yiɣisi alikauli ŋɔ maa, di gba di bi niŋ. Ɛhɛn, tun shikuru hal ka ti zaa ti naai ti tumdi tuma ŋɔ, ka mali lala alikauli nti ti gba ʒini, ka o ti zaŋ ni ŋɔya, tɔ di zuɣu m mali kpaŋ maa man chɛ binshɛɣukam Naawuni. Di pa taali ni yɛl o, Di nyɛ binshɛɣukam n ni min a ni nyɛ taba, n zo pahi n suɣilo. N gba di yu lala, amaa a mi a bahi hali. N zo chaɣ n-chaŋ daaka ka di nyɛ binshɛɣukam. Naawuni zuɣu, m ma kpaŋ maa maŋa, Naawuni zuɣu, ah, ka chɛ n ŋɔ maa zaa di bi niŋ, ɛhɛn, ah, n yɛn chaŋ ti zaŋ tiŋkpan bihi maa na ti zaŋ n-ti nira. Tɔ, a yɛli ma ŋɔ chaŋ chaŋ daaka, n nyɛ binshɛɣu kam ti niŋ. Ok. Kpɛm du ti chaŋ chaŋ. Tɔ. Wai, Zainab maa, wai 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 ti yɔŋɔ yɛltɔɣa yaa sanfurila shaa dua shaa fanim maa ku yiɣisimi zani ni aduwa nim maa. Yɛma a yi zumba yuŋ yi lan paai ka a yi du tiŋ puuni nti nya yi yiŋɔ ba ʒe ŋmahi maa bɛ ni so n-so binyɛr shɛŋa m-be tiŋ puuni maa ni bɛ chani la duham bee duham gba wai ni bɛ chani la duham to ban ku wumla duham ni bɛ diɛmla diɛma ni Bee ni buham ka duham a ʒiri bolibu to Yɛma yaa, ti gba ni nyɛ ninkuri suma zuɣu, ka chɛ ti gba naan ti so jinjɛm ŋmaa ka bɛ nama, dama BMs maa ni be bɛ puuni shɛm maa. N yi dɔyira n yɛya, woi, a gba yi yi yuŋ ti nya BMs maa, Naawuni gaafara, woi, ka a sahi, di bi bɛ, ti mini naan bu tab pam, ka a sahi. Bɔ n-nyɛ BM? Eh? A ni ku booni BM BM maa, bɔ n-nyɛ BM? A nya BM yaa? Bɛ booni BM nyɛla bi mahili. Bi so ŋun ku maha to ŋun nyɛ biɛm. A bi goligi la, amaa ku baŋ a yɛli shɛli. Yiri zahama maa, yin daa ti ni daa chani li maa yaa, yi daa chani irin simpani ti kpahi ni yi daa bi yihiri yi maŋ fini n-wuhiri dabba. Eh, bini bɔŋɔ a ku yɛn du fini ka bi yihira. Yin ti be pam. Duha n gba bi bɔri bin sɔri binshɛɣu o niŋli ni bi kaati ka ʒii maa viɛla ka tamali niŋ nyaɣa. Ka ŋuna yooma dundoli? Sana n-gula duu. Sana? Eh. A nyɛla sana. Paɣa n-duu. A yɛn bi paai duu ka bɔhi ti. Eh. Ai, man bi bɔhi gba saa n-duu bee saa n-paɣa? Paɣa n-duu ha ti nya. Di nyɛ duu a nya di nyɛ paɣa la ni. Ti niŋ ti viɛla paɣa gba paami duu ha. To ti yɛli yi ŋɔ yɛltɔɣa maa yaa di muɣisi ma pam maya n daa faai tasiba hali ka gom ti yɛn gbaai ma ka man yɛn chaŋ n chaŋ chaŋ gili ka la mali ma maŋ ni chaŋ tiŋa suba la ka tasibaha Ma wula wula la laʒibisi bini m-bala? Bɔ ka a nya? N nyɛla diɛma ki diɛmdi ŋɔ maa ŋuna yin yin daŋ che lala diɛma maa o ɛhɛ che lala diɛma maa ai wula binshɛɣu m-be duu maa ni maa. Siba ti a ka alaafee yɔɣɔ ba niŋ ka kana ti zaya yɛri la. Eh? Ti ni lee mi binshɛɣu bee nyini m-mi binshɛɣu? Mani n-lee mi din simsi ni zaŋ ti a bee nyini m-mi din tu? Eh? Ka ti bɔhi yina ti zaŋ ti o ni naa yɛli ma, Naa bɔhi ma. Eh? Ah! A n ŋɔ yaa, m ba m-bɔri ni m bɔhi, ka daa dahin shɛli a ni daa yɛri ma binshɛɣu yɛtɔɣa la, dini ka a chaŋ ti kpuɣi na ti ʒili maa? Hal ka tirafikɛtanima bela o nina ni. A ba zom Naawuni, ka daa a ni yɛli ni a dɔɣi ma ka a suhu bɔri ma maa, n-ŋɔ bini ti tib o ka a ni zaŋ ti ma. Oo, Siba, yin yaami ka a baŋ n yɛli binshɛɣu maa, mani mi binshɛɣu din niŋ anfaani ni nyini ka chaŋ ti zaŋ la ti taai maa. Di zuɣu m bɔri ni n yɛl a, a lihi la mani ka a viɛmi yaɣa bee bɔ zuɣu n-lee chaɣ a yɛl la? Ka a lihi a mani ka a viɛli yaɣa, mani daa bɔh a ma dɔɣ a, di zuɣu man mi binshɛɣu din be paɣ maa ni ka zaŋ ti a maa. Chɛ ka n chɛ ka baŋ lala. Di zuɣu di wuhiri ni trafigeta nim be o ni, headlight nim yi bɔra din be o ni, headlight nim yi bɔra din be o ni siiba. Ah! Yan bɛ karim baani yɛltɔɣa. Chɛ ka n chɛ ka siiba baŋ. Pumpɔŋɔ a yɛla ni a mila binshɛɣu din viɛli tiŋ to tuli ku lihi ni zaya shɛm, ka daa tɛhi ni bia ŋɔ ni tooi zaŋ o yi n-tab. Siiba, to bɔŋɔ ka a pa kana. N yɛn yɛl a mi ka a baŋ yaa, a nyɛ Naawuni ni namdi ma, ka gbaŋ shɛli din viɛla ka din nyɛ zaɣ viɛlli. Naawuni mi nam so ka o gbaŋ bi viɛla, ka Naawuni zaŋ salinli niŋ o niŋgbuŋ ni. Di zuɣu n yɛn yɛl a mi, a yi bɔra nyam cham ti bɔhi Imaam Naa Malik, o ni nyɛ baŋdi ʒiya maa, o ba ni daa kpuɣi paɣ so duɣu ka o nyɛ lala baŋdi maa. Di zuɣu manim mi din viɛli ti a, di zuɣu niŋmi suɣilo ka deei biɛɣuni ka a sa wum a ʒii nyaɣisim. Di zuɣu ni mali shɛli tira m-bala. La paɣa fula viɛla ka suhuni ka di bi viɛla ka a zaŋ o na a shee dɔɣim bi pishi la a ti ku dɔɣi dɔɣi niŋ ka o dini ka ti zaŋ o na ka yi mi la paɣasaribila ti dɔɣim. saɣigi a siɣi kpe ŋɔ ka jɛri na ni dibata paɣa ka a nya chɔ nyini ŋun nini trafikeeta m mini a duu m-bɔŋɔ a siɣi kpe ŋɔ ŋun paɣa n-nya ŋun paɣa n-nya chɔ ni paɣa yaɣa yɛn ʒi a kuli ni a trafikeeta nim ŋɔ ɔ chɔ N chaŋmi ti yɛli a ni a tuui ma. Nyini ai ka kamna kamna labina ka ma ka chaŋ Ni ʒilo. Hey! Ni ʒilo. A wumda? La la yɛn ti ka bila. Hey! Nyini! Eh, Siba. Eh, baba. Wala wala ka yelo. Ŋuni. A kana laafee yɔ. Ni wula ka n yɛlo Ai, o o o kamina ti tiligi doya kamani yɛlo mali dɔni ti yiŋɔ bi bi doondi lala mali dɔni ka o o di yiɣisi yɛli nyini n yɛli a la shɛli Maa tuma. A yɛli bo ba ʒiri ka o ŋmari ma. Eh, o ŋma ʒiri ni o bi ŋma ʒiri zaa n bi lan bɔri ni ŋun yɛtɔɣa shɛli. A wum ya bee o? Ɛhɛn, gari tɔri. O yɛtɔɣa shɛli mini a. Yini yaɣa chɛm isima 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 a wum ni yɛn ni a dɔni tiŋ ah dɔni tiŋa ka a donna ni a ti dɔni do so a mi la dɔni. Aka si ŋɔya n bi bɔri ni ti ʒini yili ŋɔ ti fiila zuŋɔ n bɔri ni ti kpa luɣ shɛli polo ti ʒini ti fiila a wumya bo zuŋɔ ti chɛmi Ka wula ka a ti lahi niŋdi shɛm maa? Nyin ya niŋ kara, a niŋdi ŋmanila a bi mi lan yɛla. Kamani n ka a kuli di ŋmanila a sɔɣirila so. Din nyɛ shɛm maa, di ni kuli yɛla shɛm la, m bi bɔri ni ti lan ʒini. Nyama Siiba, Siiba, n kamina yiŋa n-kpɛrina ka a taɣi ma na ka ti yina nti ʒini kpe. Ti mi ni ka a ti ʒiya maa, a bi yɛri ma shɛli. Di nya n kandina maa m bi niŋ a nyaɣisim, a ni tooi yɛli ma ka n labi yiŋa ka n yɛr a yɛtɔɣa gba ka a shini ma ka fɔhi baɣi ya. Yɛlim ma shɛli. Mali ti ti. M bɔri ni m bɔhi, bɔndali ka a yɛn chaŋ di a banim sani maa? N yɛrila Kumasi maa. Maa zuɣu ni ŋɔ mam di chaŋya, a bɔri ni n chaŋ? Ɛɛh, yɛlimaŋli m bɔri ni a chaŋ. M mi ni bɔri ni a chaŋ maa, nia di nyam ni kaman n bɔri ni a di chaŋ ka n di kari a naba na nimaani. A nyɛla a bɛ to mi problem nyɛmi ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ transfer. A nyɛla a bɛ dini n-nyɛ man problem di bɔri ni n dii kari a naba na nimaani so that ka ti zaa ka ti niŋ amiliya nimaani ka di be nimaani workira ka ti tumda. Di zuɣu transfer maa dini n-nyɛ ma muɣisigu ni tɛha ka n zaya ŋɔ maa. Di wula ka ti yɛn gbaai li? A di nyɛ transfer ŋɔ di bela m baaba ni. Ni chaŋ ni yɛl o. A di pun bi daŋ yɛli ma, Pumpɔŋ a ni pa yɛli shɛm maa n suhu pa dɔniya. A ni dina fɔhi baɣi ma, m bi mi bini din ni chɛ a baɣiya maa. Di nyɛla transfer ŋɔ ŋuna man baaba n-su di binshɛɣukam. Ni tooi chɛ ka a kana nimaani ka m mini a ti dii niŋ ti daamiliya ʒiya. Pa yɛli shɛm ŋɔ ŋuna ni kuli ni tooi di bindirigu. Di nyɛla transfer n chɛ ka a suhu doya. Chɛ ka a suhu doya. Oh, so pumpɔŋ Chɛ ka a suhu doya. Din tooi wɛki. A di ku wɛki. Oh, I love it. Quantity. My darling. Ah, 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 ah. Oh. Eh, Zainab. Zainab beni? Paɣa ŋɔ ba ŋɔ nyɛla. Baba gafara. Eh, Siba. Ah, tiri. Na, Na. Siba. Na. Ka tuma be wala? Na. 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 N tiɛha zuŋɔ ni chaŋ tuma ni maa n nyɛ gbaŋ ka di nyɛla n tuma maa labirila di nyɔŋ polo n yɛrila kumahi n zuɣu ka ti ku yiɣisi ma ka n yɛ maa yi kuna ni taai tibili ka dama pumpɔŋɔ n tuma maa yaai pa labi kumahi n yɛrila transfer ka bi tima ni n labi kumahi ti tumda di ku biɛni n bala maa. Mari ŋɔ di viɛla dama ya niri pun tumla tuma n bɔri tooni chandi di zuɣu din di niŋ shɛm maa ŋuna Naawuni mi yuya a mali paɣa di zuɣu a din zaŋ a paɣa chaŋ mari ku lahi muɣisa ka a mini a paɣa ti lee be nimaani di viɛli zaa di viɛla. Baaba mi ni di yɛli shɛm maa n tiɛha n dina bi bɔri ni n zaŋ o chaŋ domin n na ku tooi zaŋ o chaŋ pumpɔŋɔ domin bɛ na taai transfer ŋɔ maa tiŋ maa di nyɛla tiŋ shɛli ni nyɛ sani m pun bi mi nimaani viɛnyɛla dinzuɣu shee n chaŋ n ti bo biɛhigu shee to n yi bo biɛhigu shee ka n naan labina ti zaŋ o tiɛha biɛhigu maa shee bɔbu mi n ku chaŋ kamani daba ata ɛhɛn n nyɛ biɛhigu shee maa ka n labina n ti dii kpuɣi o ka ti chaŋ ɛɛn din ku nyɛ shɛm m-bala maa. Siba, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa viɛla. Ɛɛn a yi chaŋ ti bo biɛhigu shee maa di viɛla. To amaa n yɛn yɛl a mi ka a baŋ a yɛn di daba ata di viɛla. To n lee yɛn teegi a mi ni a baŋ a mi ni a ni chani shɛli maa tooni ka a chani maa ka nyaaŋa ka a labi maa. Di zuɣu teemi ni n daa yɛl a ni a kpuɣirila paɣa zaɣ suŋ ka gbaŋ. Di zuɣu di pa shɛli o zuɣu suŋ n-tabili ti. Di zuɣu ti yi doli li ti ni nya kpamli. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ a ni yɛli ni daba ata, tɔ naa ni chaɣiri niŋ la. Ɛɛn, di zuɣu n gba yɛn kpɛla tiŋ puuni yina yaa. Tɔ. Ɛɛn. Yɛm yoliya. A ʒimi lihiri bolli yo. Na na ʒini ma ʒini ma ʒini. Ka yiŋ ŋɔ be wula? To. Ah. So ŋuna n ku ʒila lahabali suŋa lahabali nyaɣasili lahabali shɛli din biɛni nyɛla n tuma maa di labila nyɔŋ polo n yɛrila kumahi n yɛrila bi transfer ma mi to man nyini bi mi transfer pumpɔŋɔ n tuma maa yaa labila kumahi Daɣila a yɛn chaŋ maa. Zuɣu pumpɔŋɔ yɛn labila kumahi din nyɛ shɛm m-bala. Amadu ŋuna m mini a ni chaŋ. N ŋɔya din nyɛ shɛm a mi tiŋ maa ni ʒiya maa tiŋ karili n-nyɛ li di mi ni nyɛ tiŋ karili maa n yi chaŋ shee n chaŋ nti bo biɛhigu shee a nyɛla a be o. N yi bo biɛhigu shee maa naai kaman daba ata sunsuuni, ka naan labina nti naan zaŋ a ka ti chaŋ. A yɛla bo? Di zuɣu yi na chaŋ daba ata maa su binshɛɣukam zaa ka a yi bɔra, a yi ni dan ti a na. A wumya bo? Ɛhɛn, nyama irin tɔfi, biscuit ni chingɔna ni lahizibu so dinnim maa zaa. Nyama hali binshɛɣu yi mali peentiri yi niŋ maa Mi daa ŋubiri chingɔŋ sini. To aya bi to nyama to chingɔŋ ŋun ba yili n-lee bala. Oi, mi daa ŋubiri chingɔŋ sini. Ti daa nyɛla ti niriba ayi doli yaa. Oi, daadali ku paagi o n dala chingɔŋ maa dibata ka n gba da dibata. Oi, Ka ti ku ŋubiri piritili pari ti nyee ŋɔ zuɣu. To nyama chingɔŋ bayili m-bala. Kum maa ŋuna chingɔŋ bayili. To nyama a yi chaŋ nyama chingɔŋ piɛla beni ka chingɔŋ ʒiɛhi beni. Hali pumpɔŋɔ to chingɔŋ pali shɛŋa yilimi chingɔŋ sabila so na bi ŋubili n ku paai din ka yɛn da n-talim maa na. N ŋɔ ya be shiba. Kumahi benimi ka naan chɛ kumashi oo. Nyama a nyɛ kumahi ni kumaasi. Di zaa kaman kaman yi din ban bi chaŋ i ban bi chaŋ shikuru ŋɔ maa yi din booni di nyɛla kumaasi a nyɛla bɛ o i ban bi chaŋ ɛhɛn i ban bi chaŋ shikuru maa booni li kumahi maa kumahi din ku yɛn gbaai boli jia n zaŋ ti ya ɛhɛn di zuɣu nyin dee ku pahi n suɣulo ka n chaŋ a nyɛla bɛ o daba ata ko ni labina di saha n nyɛ biɛhigu shee ka n labina ti zaŋ a n chaŋ a wumya bɛ o ɛhɛn ti a suhu doya to Chaŋ gbaai kpe n-yeegi nɛma ŋɔ. N gba ni baŋ kumashi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا يم يا إيه إيه يم يا يما إيش كم يم مصاني يما N be Siiba ni daa chana, o daa yɛm ni o yɛn niŋla daba ata ni ka ka ti kpuɣi ma ka ti chaŋ. Pumpɔŋɔ mi ŋun chaŋ di chira ayɔbu m-bala maa. Ti bi nyar o man sani o zom maa. Di zuɣu man di yɛn kulila m baaba sani. Yɛm yoya. Naa. Chɛ ka m baŋ saaya ni Siiba mani n-dɔɣ o, o ku tooi zo bɛ yɔhimbu. Nyama, paɣ suɣilo ni chaɣisi ba baŋ ni o daa bi yila zuɣusaa luna. A wumya bee o? Ɛɛn, chaɣisi o doya ni bo dabisili n-chaɣi bɛ taha ni maa nti tisi ba, ka n-chɛ ka o pam ni n ku tooi zal o zaashee ka o zaɣisi li. A wumya bee o? Ɛɛn, chɛ ka a suhu ʒiya, Naawuni gaafara, di kuhira. Oi! Hmm, ka Siiba ka o zooi n-zoya, o ŋmahi ʒiri Naawuni n-chaŋ ni. Yisi kpe! Oi, la yi la ta a wo la yi la bi mi ma. Eh, yisi ma si ba no ni chaɣa chaŋ ma nin pɔbi bin ne nin pɔbi ka ne. Ba mi suɣulo chɛ ka so yiya a wɛn bo kpɛma kpɛma. Oi, ku dɔɣi bia di wahi dɔɣi bia ka ti zo zaa shee ka o yɛn na a. Di ku tooi niŋ di ku tooi. Yɛn yuli ya a daɣu ni n bi nya duu so bin tani a biɛri ni ka ti kpɛna ka a ʒiya yiini nambo yili eh siiba gɔrim maa zuɣu o n kuna di zuɣu kaagi maa ni maa ma yɛn chaŋla daa maa di nyɛ binshaɣu kam hali o bi kana alahaji ni chɛ ka bi zaŋ a kari o naba alahaji ni ku yɛn ni nyini maa n nyini so n lahi kam pahi ni nyini a wumya bee n chanila daa maa n chaŋ ka kuna Amin. Gariya ŋun bala. Mani. Kpɛmila. Pirigi maa namda. Kuma hali duri ŋuna wai bini niŋdi shɛm maa hali piri a namda kpɛ a mini wai. Bunna bala. Mani. Gobiɛlli gobiɛlli gobiɛlli. Oi doo. Jawa. Oi. Wuna. Doo. Ŋɔya. Jawa. Jawa zali a nɛma maa ni. Gari kpɛ jawa. Kamina. A kai. Nyama chaŋ yaya. Yuuni ŋɔ ni yuun ashɛm maa yi ŋmɛrim pam domin a tuma maa deega pam a kuli kari ti yɔɣu kuma zuɣu n lahi labi di bee chɛ shɛli nyini lan bala mali wuhi ni tuma maa deega nyɛ tuma mi yi kuli deega yɛ liɣiri ŋuna Oi, a nyɛli. A nyɛli maa. Oi, di deema ŋuna. Di ku ʒi nɛma maa paai. Tamali n pun dihili. Ni pɔpili ni. Eh, ka n pun lan gbaai gbulli ŋɔ n lan guui labina. Ka bi bɛ wula yaa? Oi, bɛ zaa bela alaafee. Bɛ zaa bela alaafee. Zuŋɔ chanimi ka ʒiri paɣa. Oi. Oi. Naawuni zuɣu mali paɣa. O yɛla to. Man ni zuŋɔ shee lo. Mpira. Mpira. Na. Da yi hàn bɛ wula. Di bi la yo. Wa. Fa jeje. Oi. Ka ka alaafee. Alaafee. To ŋuna. To. Alhaji Zimbo. O Tamale. Tamale. Wa do yɛri maa. Oi. N daa boli ma. To. Ti bɔhi ma ni bɔndali ka n chani soli ka n yɛl o ni yaa yɛn chaŋ dahin shɛli. To ka o yɛli ma ni yi kanna o yɛn zaŋla ka n chaŋ kootu dee n o ti nyam taba. Yɛtɔɣa maa chaŋ. Oi, wunna. Ui! Kai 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 kai. N kanna yaa. Ui. Ui ka ka ti niŋ wula. Oi! Yɛtɔɣa maŋa kan ka n ʒina maa. To ŋumna wunna. A do maa do paɣa m-bala. N yɛrila Mr. Siba. Aya ba. Oi, jam jam na yɛri ni. Oi. Nimmohi zaa ka n yɛra maa Mr. Siba paɣa m-bala. No bɛ a dɔn. Nimmohi ka n yɛra maa Mr. Siba paɣa m-bala. O zuɣu ka o daa zo Tamale kuna kuma ŋɔ maa. To di nyɛ Alhaji Zimbo yɛli ni n zaŋ o na ka m mi lee Na zaŋ o na ti ti Mr. Siba. To kɔhi mari ŋɔ a bi mali. Na zaŋ o na ti ti o. Do di yɛri pam pam. Ka bi zaŋ o chaŋ o ya ka zaŋ o ka niŋ man yaŋa. Di yɛri pam pam. A yɛri ka o wum. Ka ŋun bɔŋ mi ni ka Mr. Siba yaŋ bɔŋ. M mi la yɛri zaŋ o chaŋ o yiŋa ni. Ka zaŋ o kana ti m ba nyɛma n kpɛla ni gbali kana ti nyɛ o yaa. N fi yɛn nyɛli zaŋ ti man gba zaa. A ŋun to dee tɔb gindi shɛŋa o nina ni maa zaŋ ti ma Naawuni zuɣu ti si ku ʒe shɛŋa o ni kpɛm bo ini ŋɔ paa. Ah ba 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 di bi tu ka zaŋ o na kpe a yi. Din chɛ ka m bi zaŋ o tahi Mr. Siba yiŋ maa nyɛla maa mi ka o malila paɣa. Ma gba na je o daa bo shɛm. To a ni zaŋ ma yi shiri zaŋ o pahi Mr. Siba yiŋ ŋɔ ni ka o paɣa ŋɔ ti nyɛ bia ŋɔ, a tɛha ni ni ʒi yɛtɔɣa suŋ na? Din chɛ problem na. To lala zuɣu ka n leei yi nya karachinim ŋɔ maa, yi na zaŋ o kana a sani ni nam ba a ni yɛn kpɛra puuni shɛm, ka yɛla maa tooi mali. Man gba ni kanna zaa suhu bi neei. To naa zuɣu a pili ma yaa. Man mi la ka ba yi ka ba yi ku go n actor maa to ka bɔ na niŋ lala maa. A shi ni mo yi zuɣu hali. Ni mo zaa ka n ʒina maa. Wani ka active oi. Siba paɣa mo. O paɣa n bala. O zuɣu ka o ku yi tambali n zaŋ kuna ku mahi. Oi, wena so de wena. Ka wula ka a lari? Wai, na so bisa si ya. Ala ku ne bɔrɔ bi bu ku ba. N tɛ ala ku bɔrɔ. Zon man na. Ka shi ku bi Ka ku bula hal ka ku nu ba mi ta. To ma ŋuni a dagban kpamba ni ban hɔn hɔn ka di niŋ wula ka di piri. To so mo ku yi la baŋ ya. To ndi wuro. Be wula. Be ma chama. Di ka yin zuɣu la. Ah, ye ka yin zuɣu la. Man zuɣu na ama nɛma maa dabi maa di tomi. Ma sukula biɛla ai. Ni ŋɔ. Ya. No, ayabe. Ho ihe ka kiri na. Kabiri n bɔra mi paa ka sayi. Yɛltɔɣa biɛni. Dodo. Do biɛli, do biɛli, do biɛli. A nabi nyɛ maa. A nyɛla de sara. A sara maa mi wa. Kabiri kabiri mɔ kɔ. Ok, o a bɛ yin kɔrɔ maa ni bi o. Ok, den wa kabiri kama. O n mi tuma na bee. Ok, kana. Shankar yo a kuma. Ok, bye bye. O no ba kana. Na no ku be nyawo kallam N saɣi ni unity. Ayiwa ayiwa o t'a san dɛ. O ja n saɣi unity bɛ. Do biɛli do biɛli do biɛli do biɛli. Mr. Razak. Kawura. Asan maa bɛ ya. Delu. Ka bolari n bala. Do biɛli do biɛli. Oyi. Nuka ina yema. Ne bo. Ka na zo a wuri men wuri ma sara shi. Ya wuri men na sara shi. Oyi. Ma gba de nya pa ma. La ila. Ma n paɣa. Ayi naanzu chɛlila. Naanzu yi tima wahala pam n chaŋ n darila nɛma a yo bini ti ku zaŋ ma na ti zaŋ ma ʒi shɛli ka a gbali na a chaŋ ti boli o kanna ka yi n ti ku kpalim biɛni. Siba. N kuma ya wuri men na wuri men basi. N gba ne ka selection shɛli maa man gba ni nyɛli maa n balance ma. Do biɛli jɛba. Selection mɔgɔ selection mɔgɔ mi kama selection de ko mi kama. Ne jɛla nɔgɔ. Ayi naanzu cha cha ti kɛ ti nyɛ ɛɛ sáwọn mi bala. N kari n naba na. Wunam ʒi o na. Nyere bo bo ka bɔra. Mr. Siva amaraba aba ya ni zɔŋ na. Ndo lift wana. Wannan boy kasa. Wunam a jɛrigiya paa an ka hankali n kɔbigi nya. Wula ka a niŋ lala? Eh? Yisimna yisimna kamna. A a gba kamna. Wula ka a niŋ lala? Ka kan gba yuri nyɛli ka a ban yɛli ni zɔŋ. Ka ni paai yuri nyɛli. Man gba karim na tuma tumbu ka o zaŋ o tali ma. Ka ŋun zaŋ tira nyin shɛhi ni yuli shɛm a zaŋ ŋun na kpɛŋ. Mali ni yɛn Ko kana ka gba ti goshili ka ni ni bi niŋ ma selection. Laa ka bi niŋ selection. Pumpɔŋ mali ti ti ni bɛ yiŋ maa yɛli yaɣa yaɣa yɛli ni zuɣu wula ti yɛli ni ŋɔ yɛli ni zuɣu ʒi ʒɛya. Siba aka ma na wunzu. Aka ma. Wannan go wannan fon karim na zalin ma. Na zu misali. A ndo na zo a ba bi ma mi o ya gbirr bor plan. Zin ya ta kallo sra. A a ku mi o ya gbirr. Ka n mi o yɛla mi o yɛla mi o yɛla kpe. Ai to ma ni to ka to ti no jang ata jo mo. Bo mi wu ka ya baba wo go a ye ni. Bɛn to ba ba hali la. Wa ni Oo naanzu wunam a force zaa kura naanzu ka nyin gba ban pali. O di o zaŋ o nama a zaŋ a zaŋ o labi. N ku tooi zaŋ o nama ti yɛli o la. Ka bi yuli na bi nyɛri ma. Ma siba. Na na yu a pam pa fun ba ka wunam ya won ma ma ka ni ma. Ba ni ye so so un kula yi ma na ha. Na ni ma na na ba. Wai ma ni ma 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 You da finish. Ma da a kuma. So do ma. Ta ku ba ya chi yan no shama ka wunam la ta ku kuma kuma. Ka tun ban ti yan no. Kama nɛma da kama fɔ kana ma. Bio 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 ta mo yi. Ah, paɣa maa su yili kam beni maa ka lee zaŋ ŋun bɔŋɔ la n zuɣu. Nyam traffic ta shɛŋa din bɔŋɔ. Tɔri maa di tuna a puura a puu ma gba ne bi zaŋ o kana maa. Di tu ka nyɛ Ka a taari bahiri n zuɣu ka a nyɛ dini. Wuna cham ti tuma a kpaŋa maa cham ti tuma. Chama. Ah ya. Ti ni ya. Ano mi ti ya. Su pa ma. Ba. Dumuna ni cham. Chama. Ti nyɛ taba. Na no wo yi wa ban sanga. Hey, ka niŋ binshɛɣu. Hey, n no pumpɔŋ ti nyɛ binshɛɣu. So Amine. Ma ma pu ko bi ka ni ma ni bi. Oo naanzu chɛli yɛltɔɣa mi pumpɔŋ zuɣu pun bia ni yi pa kana maa. Ayi naanzu muru na saka. No, Amine. Papa yi de ku se la. A ka nyɛ ayi ma. Ka mi bi ko. To ye ma ya. N ŋɔya ɛɛ pumpɔŋ din kana shɛm maa dim suɣuli dim suɣuli ɛɛ nyin gba a gba sɔŋsim biɛɣu n ku neei ŋɔ maa n mi ni a ku sɔŋdi ma to lan sɔŋ ma ŋɔ maa pahi. Ka o di pala n kpiya, a mi ni mali ti tin su yili maa kam n mi ku tooi zaŋ yinyoli tɔra ŋɔ lan chaŋ ti pahi o zuɣu. A nyɛla bɛ Ka di kpɛŋɔ o nyini nyura pam. Dinzuɣu yaa a yili ŋɔ di maa du kuma beni. Ye du kuma beni. Nhii ka n di yɛn suhi a ka a lee niŋ zaɣ yini ti ti ka o lee be dini. Ni binshɛɣu kam zaa laadira ni binshɛɣu kam zaa bee hachi shɛli kam din beni ni kanna ti niŋdi ti o. Ŋ-ŋɔya o kpɛna ti nyula a ni chɛ ka m baŋ ni explain ti o, o kpɛna ti nyula a yi explain ti o ka o bi bɔri ni o understanding yɛlim ma. Ɛhɛn, n na explain to o zuɣu Naawuni n na bi lu a. Maa mi ni kama a mali a na mali girlfriends pam, the only girl so ma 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 ŋun gba di di chɛ bela ka ti yɛn labi ta na ti niŋ a mi. A bɔti ka n yuli amaa ka di ʒi No, understanding ni ka luɣ shɛli polo yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Understanding ni be luɣ shɛli polo ŋuna di ka problem shɛli. A nya ya, o hali gbunni ti kuli vi gba ka di nyɛla yi zaa yɛn laɣimna ti be yili ŋɔ maa puuni di ka problem shɛli. Ka ŋma ʒiri bɛ pun yɛli ni a ti bi jaŋ ninvuɣu malimi ŋubiri a kawana maa ka n kawana ŋɔ ka n kawana ŋɔ chɛ ka n yɛla ka a wum yaa a ni labi a yina luɣ shɛli a kana kpe a bɔɣili n-kɔbiri ma ni m pini li. N zaŋ a chaŋ ka bɛ ti niŋ a zabiri. A ka n ku daɣi daɣi kana ŋɔ ti yɛn fi ma n yi dana, dama n dirɛsi a ka a leei paɣa. Despite the fact that ŋuni n-su yili ŋɔ ka ti beni, ya yaari yuli ni ŋuni n-su yili ŋɔ ka ti beni, so ŋɔ ku tooi yɛli shɛli. Nam ni ku chaŋ office ti ʒiya maa, a mi wula m-bala ni ku pɔbi n nina n-nyɛri a.